Dóilam Rohingya zati, añár Arkan decór bati. ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aziya Zilhajjar 28 tarík, 1445, Julair 4 tarík, 2024, onorár muúntu házir óiyi. Onorá koumor hálotoré hoóñikka loi zaibálla soódde, koumoré ki dibálla soódde, koumoré ki goríbálla soódde, yián zetará social mediar modde mator, tará buzí no fare fán laijjó. Kiyán hoilé 2012 Junor 3 tarík, aziya 2024 Julair 4 tarík. 12 bosór furai giyé goi ze, bolke koyek din beci ói giyé goi, korib 1 mac beci ói giyé goi ze. Ónna no ze? Tóile aziya foijjonto onorá koumoré divide goríballa, koumoré ektelafot rakíballa, koumor ziín gadá asé, íinoré gúra banai deháiballa. Ec nái de kuttar baikká nam, hían koumor muúntu aní diballa, onoráttin eéngorí ken síyasote toltolat diya, buzíto no faillá bái. One, koumor síyasot goré koume hoiyóddo no fare. Tóile aññí aziya ARSA muhátib. Kiyán hoilé Abu Majed Saidullah Bocír. Ibár hákikot aññí age ainní. Ibár aññí tinnán kilip fúinni. Ibár fura háiyator síyasotor mazé. 17 minit 41 sekend yián age ainní. 11 minit 16 sekend, 10 years. 12 minit 50 sekend yián ó yar. Tóile Ataullar 13 minit 26 sekend. Iínoré aññí onorár muúntu aní diyum de ziyá ziyá. Aññí kissú no hoiyúm. Onoráre Allaye akól diyé, awamottú awam, baalottú baal. Bekkúnoré Allaye akól diyé, onorá tarár hotá fúniyaré buzó. Tabbigiri gora no foran, Mog bagir loi tabbigiri gora no foran. Ítarattú Rohingyar zorurot óito de, endilla ekkán mouka, wallahil azim, hári giyé goi, yián ki zano né? Rohingyar uggúa mozbut uggúa tonzim. Buijjó né? Mozbut uggúa tonzim. Agor hín no. Ehón zennúa Arkanor bútore asé, bagor fuain ókkol. Oin hái añára agi edún zulmor bútore, edún ducmon ókkolor bútore. Ítarare Allaye basai raikké de yián, añára, añáttu de onottu ki buzá foribó na? Ítarar uore Allar rahámot asé, en buzá foribó. Musolman óiye de hámaká endilla buzá foribó. Yar age yíattun aró beci powerful tonzim ókkol Arkanor zominottú guzori giyé goi. Ítara kiyólla thóri no fare. Ítarar uore Allah naraz de tolla. Koum naraz de tolla. Tóile añárattú okko somoi buzá foitto de, hás gorí añára activist ókkolottu buzá foitto de. Añára zendilla gorí no fari eto bosór fán. Zetó mane goríbolla koume firka golam, mane jamaat golam diyé, ibáre strong gorí. Baki age zaiyóre Rohingya zeén gora fari yián añára goijjum, lekin ehón añárattú ducmonottú azad óibolla, hé, gulamittú azad óibolla, añárattú mili zuli en gorí, ibáre strong gorí, en gorí ham gora foitto de. 2016 mazé 9 October din MRU re doroza kúlibálla, zulumor doroza kúlibálla Allah subhanahu wa taalaye toufik diyé. Ótolla bóli din ibáre 9 October ore añára fura Rohingya koumottí beci beci mana foribó, beci beci yad raká foribó. Allah subhanahu wa taalaye añárare zulumottí nejat diyé, ar zulumor doroza kúlibálla toufik diyé. Alhamdulillah. Iín kosóm háiyore hoódde, iín foóila giyaré mara no zaibó, ki hoódde, kaferoré mara no zaibó, foóila tararé mara zaibó buli hoó. Yar baade yó onora hók no sinor, ódode batel ókkolor sát dor. Ataullaye 13 minit 26 sekend. Yián mazé ki hoiyé de? Hóde añáráre Bormaye no mare, Moge maijjé de. Rohingya báiyain asó, onora te ki goron sa? Asóle dekí dekí aiyér. Lekin añára ekkán ciz buzí no fari, ki hotá buzí no fari buli hoilé, añára hámica ekkán ciz báfi, Arkanor zominor mazé Borma government accíl, in zedún ze kessú ór, zetodilla zulum ókkol ór, in Bormattú ór, Bormaye gorér, etolla Borma government asé hísabe añára ciz ibá báfi, híndilla báfi támot de Bormar matehétor indilla indilla ciz in táitam. Lekin hákikotor mazé yá buzí faijjí, yar age kessú buzíleyó hákikotor mazé yá buzí faijjí. Ki hotá hoilé, Arkanor mazé Borma government tákileyó dui nombor, tin nombor, sair nomboror zedún niki zimma diya accíl, ze taráre boro boro departmentor mazé zedún accíl, in bekkún Mog ókkol accíl de. Mog ókkole Rohingyar hók loiyóre tará nize bóle thíyaiyóre, mirasdar boniyóre, Arkanor zominor hókdar boniyóre, tará in, inor mazé, departmentor mazé tará thíyai accíl. Zettót mazé tará thíyai accíl, tará zedún zulum asé, hín Rohingyare goijjé. Rohingya ókkolore nizor nizor górottú hijrot goríbar mojbur goijjé. Yar baade zaiyóre oinno oinno zagattú e Rohingyar zominor mazé, Rohingyar bíçar mazé, Rohingyar góror mazé Mog ókkol aníyóre abad goijjé. Házar házar. Ete tuáñra loiyóre, ar tuáñrare zaga zagar mazé maridde, fiça hái háiyóre aiyódde tuáñra. Te tuáñra kiyán zani raká foribó? Tuáñra ze tirim fán niki Rohingya koumor hók no do, e tirim fán tuáñrare, e indilla goríyóre, gul hábai hábaiyóre tuáñrare marat táki. Honó hálotor mazé tuáñrare maf no goríyum. Tuáñra en no táijjo, foila Rohingyare mari faijjó de indilla, hámica mari fariyum, en táijjo de ibá tuáñrar golot, golot baf tuáñrar. Arekkán hotá, ziín niki military ókkol, Borma military ókkol Arkanor mazé larái goittó aiyór, zani loiyó, buzí loiyó. Tuáñra dekódde no ni? Tuáñrar matá fool ói giyé de ibá. Arkan Rohingya Salvation Army re tuaití tuaití. Héçe de tuáñr mazé ódde tuáñra mar háodde. Tuáñra dekór no? Toi yián tuáñra mone raikkó. Tuáñra zodi eçé át táko de óile, Arkanore yar age hoi felailám añí tuáñrare. Añí yar age 5 bosór age 2016 mazé hoilam, tuáñrar yián Arkan koborostan, tuáñrar sitahála banai felaiyum. Yá dekódde no ni tuáñra? Tuáñrare mari baade, tuáñrar moragínottú tuáñrar family re nodi feçá de hoi faro né? Ziyót moijjé yó mazé lukaiyóre ferai di fela de. Toi hondilla só tuáñrar zulum yián. Etolla tuáñra Arkanot a iri di felo goi. Arkanot aiccó de óile thaim thaim loiyóre marat tákiyum. Toi Arkan yiáno fúnilo, Borma zalim government ore hoidde. Aijja tók 75 bosór fán, 75 years, hámica Rohingya koumore suñi suñi háiyos, Arkanor zominottí economy, fucá ókkol tuli tuli loiyóre tor decór economy banaiyos, Rangoonore torokki goijjos, Naypyidaw banaiyos, Arkanor fucá loiyóre. Arkan Rohingya Salvation Army boinné loti, tottí Naypyidaw tí de, ar Rangoonottu fucá iín hoçé ana forer? Arkanor mazé ana forer. Yá yó mone rakís. Tor bajetor fucá añáráre maribálla fúrai fela faiyum. Naypyidaw tí de Rangoonottu fucá aníyore Arkanor mazé yá lagabi de. Foila 75, 70 bosór fán Rohingyar fucá nizaiyóre Rangoonore de Naypyidawre banaiyós de torokki goijjós. Toré hín tío tor economy yó borbad gorí felaiyum. Ótolla bóliyore. 1826 ot Britice ziín goijjé ín bekkún onorár muntu aní diyí. Tóile 1942 Musolman haçahaçi. Yar baade 61 and 62, 1961 and 62. Yar baade loti añáráre dhoilonor mazé dholer, micínor mazé ficér Borma government e mokkóra accíl ya. Accá. Tóile onora Ataullar hotá loi yián loiyaré milaiyaré soón, ete Ruáinggare hoddúr kotol goijjé de yián onora buzí faribá. Fuinná né? Tóile ete nize húde 2016 mazé, 2017 mazé zin gorí deháiye, iín Borma governmentor plan loiyaré goijjé dé, yían Ruáingaré dúka diyé dé. Ennán né? Tóile aññí onoráre yían hoiyúm dé, uggúa manúic dúkar modde ki zindigi bór táke néki? Manúic dúkattú basi zai fare de né? Zeén néki aññí nize húde Háfez Solimullah, nize húde ARSA re, ARSA hoóde híbare onorá sáat do héen hoóilam. Kiyólla hoóilam dé, híbar bútore kissú accíl bóli thaccílam dé. Mane, lekin híba hákikotor mazé Borma governmentor uggúa banaiya gula, mane, tóile híbaye Ruáingar fura zobinot dóha felai, fura koumot dóha felai diya. Na? Tóile onorá e Ataullar hotá loiyaré, aññí hoiyí de hotá hín loiyaré, onorá uzon goron, mafon. Tóile aññí Ataullaré tinbar war goijjí. Mane, tinbar war goijjí de, hín endilla war de, ete zodi sóiyi uggúa insán óito, Allah taré sóiyi demak dito bóli, ete tobdil ói, aijja ete uggúa tobdil ói no fare kiyá, ete arekzonor thénor tole zuta fusé de talla. Ete Borma governmentor uggúa special tala. Mane, tóile Abu Majed ziba ARSA r samcagiri gorér, ARSA samnai de kuttar baikká nam. ARSA re baikká nam der, mogor kutta óiye de samnai de kutta. Añárar decór mazé ódun fura samnai de gau gau gore de kutta hín. Ehón ete Abu Majede 11 minit 16 sekend, 12 minit 50 sekend. Inor mazé hotá hoiyé de hotá in fúno, 17 minit 41 sekend hotá ino ano. Tóile Abu Majed hoóde ete uggúa hottór fásik insán. Iín loiyaré dhoilla bodhoilla maincóre aijja andaz ókkol goijjíl. Bout ede message fúna gil, hoóde ARSA ye military kiyólla maribó? ARSA loi hoóde military loi hoóde tará uggúa ehón. Tará hoóde ettefak óiye, tará en óiye, don óiye, bodhoilla bodhoilla hotá ókkol ede fúna gil wa. Te yiánor mutaalek de asé, mui zoddur buijjílum, báindore tura mura juab dilum de asé. Te mui de asé mukammal bábe juab di no farom, kiyólla no farom de. Mui zarar loi ham gorom, yar age báindore mui hoilum de endilla asé. Añára zettór mazé illegal manúic, añára zettór mazé ekkán legal bábe hono ekkán office nai. Añára hono uggúa leader de asé, añárar duniyar de asé, United Nation or muúntu, ICC, ICJ r muúntu, hono uggúa endilla legal uggúa murubbi añárar hono muúntu nai hísabe, ekkán legal office de nai hísabe. Te añárar Rohingya ókkolor mamala yián de asé, dahór decór endilla United Nation loiyóre de asé register óiye de endilla party ókkolor prodhan loiyóre de asé, añáttu ham gorí za forer, báindore buzái hoilum, yián abbar hono neya gorí homot de kiyólla báinde buzíbolla homot de. Te ei hísabe, mamala iín de asé, juab don mani ítarar hotá loi, ítarattú juab saiyóre juab diya foribó muttú. Ítarattú mocuwara sai, ítara ziyán hoó, yián mui hoi farom de. Mui zarar loi ham goromor, endilla OIC mazé, endilla ICC mazé, ICJ mazé, ya hás gorí onora dehór, ICJ mazé Rohingyar mamala de asé, héçe soler de onora dehór. Yar age onorare buzái dilum mui. ICJ zettu de asé sairgán sairgán cela loiyóre de asé, ar baró Bormare de asé professional measure hoilé fúnai diyé. Héçe ekkán hotá onora fúnila né? Ehón Rohingyare military hókumote zulum gorí no faribi. Rohingyare zulum ar gorí no faribi. Tui nize gorí no faribi. Ar tor decór mazé honó uggúa hátiyar dóijje de tonzime yó Rohingyare genocide gorí no faribó, zulum gorí no faribó. Zodi goródde óile tor uore sanction aibó. Military direct hoi diba lage. Sairgán sairgán Aicálla loiyóre provisional measure fúnai di diyé, goto misilor mazé din naiya, añí onore torjoma gorí dilam. Direct hoi diba lage. Ekkán ere bútottu Rohingyare ar genocide gorí no faribi, tui nize gorí no faribi. Tor decór mazé oinno honó tonzime hátiyar dóijje de party guriyóre Rohingyare ar zulum gorí no faribó. Zodi goródde óile, kintu tui hefazot gora foribó, no faródde óile, tui hozur mon óibi. Gari maramari ziba on accíl, hín de asé 2016-17 mazé ói giyé goi. Maramari ói hoijja ói baade, hoijja yíanor insaf de asé, ICC óite, ICJ óite, United Nation óite, ere foóñsi dibo. Buijjó né? Hás gorí ICJ mazé mamela yián soler de onora dekór. Te tar mazé insáf or uore giyé goi, foriga diyé de asami ar hoijja di no fare. Ataullah óite foriga di, asami óite ibá Miya Online. Buijjó né? Zettót tará dini zonor hoijja 2017, 16 17 mazé, hoijja óiye, maramari óiye, yián de asé, duniyar muúntu zettót mazé ICJ court or mazé mamela yián uiththé, tóile insáfor muúntu insáf di baade foriga dile asami ar hoijja di no fare. Arabor iman tákito. Ete aziya yó de ARSA r ofadarir mazé hotá no hoito. Enna? Kiyá? Ataullah nizor muke hoó bola de, añí Borma government or uggwá keppa. Borma government or power loi soli de uggwá manúic añí. Borma government or order loi soli de. Hé tamma de, Abu Majid hoó de, Bormar bútore asé de siyasotdan ine military loi ere contact goijje. Bormar baáre zin Europe, America dure etara Mog loi ere ki goijje? Contact goijje. Ettefak óiye hoó de re. Tóile añí hoi fari de, Abu Majid hoó de añí hoi fari, zani bútore añí research goijje hoi. Tui research Buijjó na, tuáñra nize baze ar uggwá tuli ore gorí, ar na to hín gorí hañgra uiththé de ere. Tuáñra de asé, murubbi ókkol, yián no gorí, ódo ze, Mog bagile sáñt do hono ekkán kessú sára, military mazé sáñt do hono ekkán kessú sára. Ini zai, age zai, añí dekí de wallahi lazim, ei gorot de nilla, horkot inlei Rohingya mustakbal honodin bála no óibo. Rohingyar mustakbal honodin bála no óibo. Rohingya honodin hók no óibo. Rohingya honodin gulamittú azad no óibo. Añí dekí de. Lekin mouka ibár mazé, duniyai maári dottor mazé, Rohingyattú keéngori hók, Rohingyar hók luwa fore, Rohingyattú zani fara foitto, gorí fara foitto. Ei, in fottí din hoide hotá bazi ókkol. Ei hotá hoile hotá neele deri. Ei añárattú ehón Rohingyattú bana zomin hári félai de. Ar in bekkún asé Rohingyattú. Siyasotor paáñr mazé añgor de nila activist ókkol asé. Buijjó né? Moidanor mazé paáñr mazé añgor de nila añára Rohingyar bagor mane ókkol asé. In tobka tobka añárattú nila manúic ókkol asé. Lekin añára mili zuli ere zodi ham goittám, ducmon ókkolottú añárar fot dóri ere ham gora foitto. Zuban edún hotá. Tóile yar baade Europe, America zin añárar siyasotdan ókkol dóre, etara Mog loi ere sáñt der hoiyós. Hállo hotá hoiyós tui be siyasotdan hon no de. Tui de noile añí sáñt dim de uggwá naththó uwá, tui bekkúnor sáñt asós. Tui bekkúnor sáñt, naththó uwá de bekkúnor sáñt asé. Tor sáñt honodin no laibo ar. Enna né? Tui de añí sáñt dim tui. Uggwá samzaiya kuttare zodi bak banao dóile, tui hottór power ola manúic falla. Ó Rohingya ókkol, etar nizor zuban fúno, Bociror. Buijjó né? Lekin hakikotor mazé itarar bútore kessú nai. Mog bagi tui mane ki gora hoi diyo de na? E Bangali ókkolor bútore endilla siyasotor, endilla nengiyar ettú, ettú zon asé, endilla manúic nai. Leháfora gorí ettú zon manúic itarar bútore nai. Clear, clear hoi diyo na, tar mane Rohingyar bútore berai nai hoi de. Hotá buijjó né, tui mane nengiyar hoi diyo de na? Añára age zai. Añára Rohingya, Rohingya hoó de in de asé, logically no. In age zai. Añára decóre ziyán gorír, lorai ottór mazé añára in zuab di no faijjum. Rohingya, Rohingya hoó de inor age zaiyóre añára decóre kobza gorí, decóre añára ye kaida kanun tuthong gorí. Añára kaida kanun banaiyum de, kaida kanun tole zin gora fore, in goijjum de. Yá yó, tarar bútore, Rohingyar bútore, Rohingya de no hoór, Bangalir bútore, ettú ettú ola manúic asé, táile siyasotore buzó de, siyasotor maáyor ókkol táile, itarare añára, itarare bori goijjum de. Hotá, hotá nai. Ei hotá hoilé de aró beci hoó bái nai, ehón akéri okto. Aijjó uddá okto asé. Aijjó uddá okto asé Rohingyalla. Murubbi ókkol ettefakor uore, duwá murubbi ettefak aine fare. Ettefakot aile itara ki goijjé, itara target Rohingya, giya, Mog loi no, Mog bagi loi no, military loi no, itara target ki loi hoó fare na? Sirif ARSA loi. ARSA re tabah gorat gorí bolla. Zedún dekí aiccí aijjó foijjonto. Bekkún tara zedún party banaiyé. Onno háñttan dece ekkán uggwá OIC hoi banai, OIC torfóttu uggwá ARU hoi banai di, íba yó. Íba yó sai, íba hottór powerful, íba yó da, íba to zenangar hoi, yián no gorí ki gorat hoó fare na? Ó Rohingyar ziba tonzim koume banaiyé, koume buzi sinti ore, aij 70 bosór ma fiça háire, íba koume buzi ore koume banaiyé, íbare tabah gorí bolla. Íbare tabah gorí bolla, buijjó né? Bekkúne de hoó de no, bazi kó. Yó háraf ói zagói, gorí yó háraf no. Kiyólla gorí yó to, tar to power asé. Añára OIC banai di, añára ARU, añára mone de goijjum. Lekin banai kiyólla diyé? Tará nize yó zane, yián no gorí. Tará Óde Rohingyar mani borbadi, Rohingyar borbadi. Accá, taráttu ARSA hoó de ibáre gom no lage de, emikká félai rakó na, ibáre hotó no hotó. Tuáñra uggúa bano na. Tuáñra uggúa okto ibár maze koumore basaibálla, koumor hók olla buli uggúa tonzim banai no faro niki? Tuáñra uggúa bano na. Lekin zedún yar age banaiyo, iín óde ARSAre hótom goríbolla. ARSAre hótom gorón mani fura Rohingyare hótom gorón. Buijjó né? Te mumkin banaibo de óde iín eri. Etolla hoóidde Rohingyar mustakbal mumkin bála no dikir. Tar nizor zuban fúno, óile Abu Majid hoó de ibáre. Ete hodún hodún misá hotá hoiyaré koumore mind loiyaré kélaibolla saá de sónate. Ete uggúa hottór fasik insán. Ete uggúa hottór zolil insán. Ete hoó de biyaram bóle ete mori zaibolla sar. Hiyar baade ete koumor hakikot tar muúntu ani dibolla no sar. Kiyólla de ARSA de kissú dan fawa. Añára hoitoré dan di duwa, ete ARSA de kissú dan fa. Hí kuththá de tolla, ete de ARSAr muhálef hoi no fare ete. ARSAr muhálef ki óito beça? Kintu ARSAr hakikot. ARSAr hakikot tan tui muúntu ani disi na. ARSA nize muúntu ya tui hoó de, Mondhúr maze edún mak maijjé de, edún mak maijjé de. Itará loi zaigói baade aró 10 tarik táki goi. Lac hán hoiyé, hone maijjé de, Rohingya kutta ókkole maijjé hoiyé. Rohingya kutta ókkol ziín asé, ARSA ye Borma government loi miliyaré ziín maijjé buli hoór, ARSA fadi bacót Borma government ottú fusár luwa foré. Begairotor fua begairot, tui yián uddá no zanos? Há? Busidong de hótom gorí deháiyos, Busidong no tui. Tottú gairot nai né, tor gairote fissá giyé za. Há? Hétolla hoóidde, e Abu Majid de ete óilde kensar, kensar, Rohingya koumor kensar. Mane, ete óilde samzaiya koumore bak banai banai koumor muúntu ani dito sar. Ziín ARSA. ARSAr date giyé goi de, ót age lekin añára hoi fari diya bana. Ne, ARSA hoó de ete, ó commander hoó de ne ete, Ataullah, commander chief, e hoó de ne. Ete ken ar zone zuta fuzibo? Hono duniyabi law madiyo nai yián, somaji law madiyo nai, Islami kanunot nai. Ne, toi tui héçe zudi matot dóile uçá nakpa fua tui. Tor ki hone funibo de, u tore nasaile tara funibo de, tore. Tore ze tara nasaiyaré, tottú moza loi, tara funibo de, ar hone funibo de na. Etolla, gal gune bet more uçá. Enkiya goror. Há? Na, Borma government loi, hone ki agreement goijje, na, Mog loi hone ki agreement goijje. Tor Ataullah, cóitan, cóitanor thekadar. Ete to Borma governmentor bukor maze gúm zar. Ete agreement goijje né? Tar bafe. Ói, Abu Majid da. Tar bafe agreement goijje né? Ete to Mogore, Borma governmentor fuare miliyaré fura koumore rasta dehái diye, fura koum une to bekkún Borma government loi mille. Mane, tóile tor bafe te Borma government loi agreement goijje né? No goille, ar agreement hone goribo? Kagos hone likibo? Há? Etolla hoóidde Abu Majid ziba hoór Bocir, Soidullah, mane, ete natto fua nattor hotá zane de. Ete hoó de, añí tuáñrar fuar así, tottú honiyor fuar dano, tor honiyor así. Na, tui Bormar bútore siyasotdar así de, tara tore sine. Na, Bormar baáre duniyar kuna kuna siyasotdar asé, tara tore sine. Há. Lekin añí hoi diba fúnno, añí Hafez Solimullah. Onzu loiyaré Bormar bútore zedún siyasotdan asé, Bormar baáre zedún siyasotdan asé, bekkúne añáre siniyo, añíyo tarare sini. Kiyá sini de? Añár hotá tara fúne. Kiyá? Hotár modde dom táa foré, ói Abu Majed. Hotár modde takot táa foré, kanun táa foré, history táa foré, hotár modde power táa foré. Toi baade hotá ín fúne de. Tor ki mone mone de? Tor de lakto tore na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mone Abul Kalam sáb, ken asó, ken asó? Foila message tuáñre didde. Foila message tuáñre didde. Mubarak, mubarak. Allaye fata goijje, fata gorí óre aiyé de. Fata goijje, fata gorí óre aiyé de, Allaye ainné de. Iya, aiyé de. Aijja ammade dui zon cóhid óiye, ar ar hozan. Añí tuáñre message dir ehón. Fura duniyar manúic cór gorí do. Fura duniyar manúic cór gorí do. Fura Rohingya koumore fura duniyar maze giya gorí dito. Tuwa, etara fúne dibi tor ki? Tore zetara nasair, tore nasai nasai gan gai gai zetara moza loiye, etara tore ustad maribo, sulun maribo, kiya? Tara de tutti moza lutte, mane? Tóile tolla, in no gorí are Allar waste. Añí koumore yián hoiyum de, bondure hótom gorí no farer, hótom no goríbo, incállah, summa incállah, Busidong dóilla no banaibo, añára siyasot dana gore ham gorer, no gorer de no. Walekin takot nai, power nai, duwat bol nai, etolla zeddur gora forer, eddur gorí no farer, onora aiyér de tokorir intezar goro, incállah, añí onorare aiyér de tokorir maze ki gora foribo de no foribo de, hiya, incállah, mozid, incállah, Allar hayate rakile, incállah, añí onorare buzai dibolla kucíc goijjum. Eddur maze añí rakir, añí Rohingya, añár zomin Arkan, añí Rohingya, añár zomin Arkan, añí Rohingya, añár zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.